Sangpi kachekropi cancer akeso lapen asopo paralysis akeso kacholong ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kerap kachehang. Dongkamukam Karbi Hemtun along Karbi Anglong Labour Union pen pherangke amei kepapon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon. Man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen akerap kelongji aphan sangpi kachekropi cancer akeso lapen asopo paralysis akeso kacholonglok ajok se kachelangdamji aphan nangrapdunvek tha pusi chiningripon. Singhason constituency keparlo Jaipong ahavar along kedo Rongphong Mon Teron arong amekar Hemari Teron achor kare kropi cancer akeso kacholonglok ajok kachepameji aphan ningkan isi chelanglet ta me-un-edet. Lapen kare kropi asopo Bhaiti Teron amahang thekdet pen paralysis akeso kacholonglok ajok ningkan 17 pleng-et aphi ta akengdam un-edet. Kare kropi amethang cancer akeso lapen asopo Bhaiti Teron paralysis akeso ajoksi hem rit longle phelang anta chepadoi-etlo. Bonta pini arni anta masapso ta keme angthek longle. Puthot keso kachelangdamji aphan ke thangnat avarsai avedet ajoksi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang along kare kropi pen cancer akeso lapen asopo Bhaiti Teron paralysis akeso kachelangji aphan nangli nangrapdunvek tha pusi chiningripon. Kare kropi a-account alakha 980556107644. Kare kropi asopo phone alakha 08451779792. Dongmukak pen Muniram Bey report, Karbi Daily News. Netum Karbi Anglong kechingondun, Karbi arat aphan ingjinso dun lapen Karbi Anglong arat ajak dingklu pen akari Article 244A kemang plengple tik ke netum sangse. Lasi non lamdon kachetokji along jongsi Article 244A jongponpe pulotangte chetokdundetsi akemeji pusi pherangke amei along Karbi Anglong Labour Union amei pu kejong. Pini Vosik niphai 10 arni Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Karbi Hemtun along Karbi Anglong Labour Union asong pen pherangke amei kepapon. Mei along Assam Government, India Government lapen riso kangkang ke-ong angbong lamdon kachetokji along Article 244A alam ke chetokponvek nangji pu nangji. Ajak dingklui pen ko-an lone Karbi arat atum Hemprek kari. Pran tame ko-an lone kedam nang. Labangso akari jongsi plengpledet pulotangte kopi alesi dojilang ma pusi pini Manav Kramsa, Karbi Anglong Labour Union President pen pherangke amei along ningjepo. Pherangke amei along Nijang Karbi Anglong Labour Union amei Manav Kramsa pen kaningjepo ke lamdon kachetok along kejapon abang Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen MP aphan kurang pajirlo. Lapen lamdon kachetok along Karbi Anglong Labour Union pen ta ning aklong pen chetok. Bonta lamdon kachetok along Karbi Anglong arat akari Hemprek Article 244A ponvek nangji pusi ningjepo. Dongkamukam pen Digonto Terang report, Karbi Daily News. Ladak nelitum Karbi Anglong along Labour Bill sitame nelitum aphan nangpaplengpi serakji aphansi alanglitum MLA lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM lapen ke akehai MP Horen Sing Bey alanglitum sitame nelitum aphan nangpaplengpi serak nangpo lapen paplengvekpo pusi nelitum Karbi Anglong do-an arat sitame isi pini pachinidunlo. Lapen ke nelitum Karbi Anglong Labour Union pen isi kepachinithu dolang. Nanglitum Karbi Anglong Labour Union atum pen pherangke amei kepha alamthe aputhak than pachini ma? De nelitum Karbi Anglong along akeduk lapen akesung apotsi pini nelitum labangso karjap nanglo. Athema nelitum dak Karbi Anglong along labangso pini nelitum kepapon ke son thom do, lasi nelitum labangso Karbi Anglong along non kevangji mo achiklo nelitum akorte mate alanglitum song pho atum itum Karbi apharman pen alanglitum record kachetokji mate lamdon kachetokji aputhaksi nelitum pini Karbi Anglong Labour Union pen alanglitum aphan kapachinidun mate isi kachiningridun abangke lahelo. Ilitum aphan ha Ilitum Karbi Anglong a-district, ilitum Karlitang Semsonsing Ingti, ilitum aphan district nangvanpidet aphi sitame alangli kapapleng kangji ason sitame alangli labangso pirthe pen damji apotsi pini arni abangke ilitum lapuson asong asong atum kachesong vangbomsi pini arni ilitum isi akopai keme mate alanglitum aphan arnam akanghon ajoksi pini apor nanglelo. Lasi ilitum Karbi Anglong do-an sitame labangso Karbi ke nelitum Article 244A labangso aphuthaksi nelitum Karbi Anglong Labour Union along sitame do apotsi nelitum alanglitum aphan kachiningridun abangke lahelo. Lasi ilitum keklem kedam pameji aphansi alanglitum aphan arnam akanghon pen lapen ke alanglitum kapherere ripinji aphan labangso kachetong along pamekaji aphansi alanglitum aphan nelitum pini pachinidun-iklo. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.